Sri Subramanya Bhujangam, stanza 5. In this, I'll just explain the way the words are enjoined. Yathabdhehe taranga, that becomes Yathabdhes taranga, Yathabdhes taranga, Yathabdhes taranga, Yathabdhes taranga, Layam yanti tungaha, Layam yanti tungaha, Layam yanti tungaha, Yathabdhes taranga, Layam yanti tungaha, Yathabdhes taranga, Layam yanti tungaha, Yathabdhes taranga, Layam yanti tungaha, Tathaiva padak, Tathaiva padak, Tathaiva padak, Sannidhau sevatami, Sannidhau sevatami, Sannidhau sevatami, Tathaiva padak sannidhau sevatami, Tathaiva padak sannidhau sevatami, Tathaiva padak sannidhau sevatami. Yathabdhes taranga layam yanti tungaha, Tathaiva padak sannidhau sevatami. Yathabdhes taranga layam yanti tungaha, Tathaiva padak sannidhau sevatami. Yathabdhes taranga layam yanti tungaha, Tathaiva padak sannidhau sevatami. In this line, iti vormi panktihi nrinam darshayantam. When they join together, it becomes iti vormi panktir nrinam darshayantam. Iti vormi panktihi, iti vormi panktihi, iti vormi panktihi, nrinam darshayantam, nrinam darshayantam, nrinam darshayantam. Iti vormi panktir nrinam darshayantam, iti vormi panktir nrinam darshayantam, iti vormi panktir nrinam darshayantam. Sada bhavaye, sada bhavaye, sada bhavaye, hrit saroje guhamtam, hrit saroje guhamtam, hrit saroje guhamtam. Sada bhavaye hrit saroje guhamtam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam. Iti vormi panktir nrinam darshayantam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam. Iti vormi panktir nrinam darshayantam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam. Iti vormi panktir nrinam darshayantam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam. Yathabdhes taranga layam yanti tungaha, Tathaiva padak sannidhau sevatami. Iti vormi panktir nrinam darshayantam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam. Yathabdhes taranga layam yanti tungaha, Tathaiva padak sannidhau sevatami. Iti vormi panktir nrinam darshayantam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam. Yathabdhes taranga layam yanti tungaha, Tathaiva padak sannidhau sevatami. Iti vormi panktir nrinam darshayantam, sada bhavaye hrit saroje guhamtam.